PDAM Bandarmasih meminta laporan warga bila kebocoran pipa nang akhirnya bisa mengganggu distribusi banyu barasih ke pelanggan. Laporan ini sangat diperlukan lantaran kada seberataan kebocoran banyu bisa diketahui. Dengan adanya laporan atau partisipasi dari warga tersebut, maka kebocoran tersebut bisa secepatnya ditindaklanjuti untuk dilakukan perbaikan. PDAM Bandarmasih meminta laporan warga bila kebocoran pipa nang akhirnya bisa mengganggu distribusi banyu barasih ke pelanggan. Laporan ini sangat diperlukan lantaran kada seberataan kebocoran banyu bisa diketahui. Dengan adanya laporan atau partisipasi dari warga tersebut, maka kebocoran tersebut bisa secepatnya ditindaklanjuti untuk dilakukan perbaikan, sehingga distribusi ke pelanggan bisa kembali lancar. Demikian dipadahkan Senior Manager Transmisi wan Distribusi PDAM Bandarmasih, Walino. Menurut Walino, pipa besar nang berada di dalam tanah ini adalah pipa lawas atau sudah tuha sehingga rentan bocor. Bahkan dalam sebulan hampir terjadi beberapa kali terjadi kebocoran pipa, mengakibatkan distribusi banyu barasih menjadi terganggu ke pelanggan. Walino berharap laporan warga jika mengetahui adanya kebocoran pipa. Tengah dan Selatan. Dan beberapa waktu yang lalu kita fokus juga sama para guru. Ini segera diselesaikan karena itu terus menjadi bagian pelayanan kita juga di sana. Ya, alhamdulillah, Pak Baik, ini sudah kita selesaikan. Dan saat ini memang belum optimal, masih ada beberapa titik lagi. Nah, ini masih dikerjakan dan harapannya nanti dibantu dengan Bapak Ibu dan pemerintah lagi menginformasikan mungkin pihak Pak Baik atau pihak mana. Ini bentuk kerjasama kita juga, artinya kontrol kita di sana, sehingga dengan banyak pihak yang melaporkan, menginformasikan, itu sangat membantu baik untuk PDAM maupun untuk pelanggan, sehingga pelayanan kita diharapkan akan lebih baik lagi ke depan. Oke, Pak Baik. Sementara itu, dalam bulan Juli ini, sudah beberapa kali PDAM Bandarmasih mengalami gangguan pendistribusian banyu barasih ke pelanggan.